Madaydayaw ni Apo Diyos, ayayatin nga kabsat, adda tayo manen, iti dayting oras, tapno iti kasta, itultuloy tayo, nga adalan, ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Iti daytoy may kasyam, nga topiko, nga intay adalen, nga ti paulo na, ti bilag, adakdakkel nga amang, ngem ti dua-dua. Napadasan nyo ka din, akinon ko na, apay nga ta, nga, nagadumet, dagiti naramid kon iti biyang ni Apo Diyos. Nga mapay nga kastoy iti banag na. Sinalsaludsudyo ka din dayta kakabsat. Masansan no daduma kastaak, agsal saludsudak. Numanpay, saanak ngagdwa-dwa ken ni Apo Diyos. Ngumumay, dayjay tiyempo, apan nagari pa, apan panunutek, kaanon tungata mapasamak dagitoy. May isa kapadasan, tay ayaten tayo nga kabsat, nga ni Mrs. Jenson. Imay kengkwana ti dakkel apan nakaupapay. Ngan nala kumapanawan ti pamati na. Ngem gapu ti kinamanagayat niya po Diyos. Tinapaya na daytoy nga kabsat. Ket saan nga nagsanod iti pamati na. Kastoy man tinagbali na kapadasan, daytoy ayaten tayo nga kabsat. May isa kadagit teksto ti Biblia, paborito na, ket masarakan ditoy, may kadwa nga Timoteo 1:12, ket basahit man, akastoy ti kunana. Gapumet itoy sa gabaek, dagitoy abanag, nupay kasta sa anak amabain, taammok dayjay pinatik, ket mapnekak unay, nga iso man nakabalin, ang mga iwan iti intalek ko kinkwana, ang maipaay iti dayjay nga aldaw. Kararag tayo kakabsat. Kaya man kami Apo, binasa miti sa uyo. Pangaasyo man, tadakay ti makiadda kada kami babawen ti Espiritu Santo, kati paawat yo ti kay papanan daytoy nga teksto, tapno iti kasta, saan kami nga kumapsot iti pamati, no di katagtuloy kami amagna, tadda kayo amang bayabay kada kami. Agiyaman kami, sa sinungbatan nyo dagito nga dinawat mi, tinagan niya po mga Jesus. Amen. Ni Mrs. Jenson kakabsat, adadwa titawendan nga anak. Ket titartarigagay da, kinkiddaw da, kiniya po Diyos, nga mapasarunwan metten kuma, dayjay anak da. May sangal daw, napanday jay doktor. Ket kastalaunay tiragsak da, nga gasawa. Takunaday jay doktor, Mrs. Jenson, positive. You are pregnant. Kastalaunay tiragsak da kakabsat. Tapay, dayjay dardarep-dep da, dayjay keddaw da kaniya po Diyos, napatgan. Ngumay sangal daw. Idi nga magmagdada nga agasawa. Narik na ni Mrs. Jenson, nga adda na sakit, dito'y tiyan na. San na ikan kanu kuma? Ngem kumaro dayjay sakit, ijay tiyan na. Adda suspitsana, nga di na kayo kumakayat na patsyen. Tati pampanunutan na, baka malis na yan. Ngem, gaputa, saan na kayat apanunutin dayjay, ngem agtultuloy mo lata dayjay sakit ti tiyan na, napanday jay doktor. Lo and behold, kunaday jay doktor, Mrs. Jenson, you are under ectopic pregnancy. Dayjay gayam, maysa kadagiti fallopian tube na. Dayjay nakabuklan ko ma, dayjay maladaga, ijay ruar. So awan ti mabalin da nga ramiden no di ket maupiraan, dayto yung nga kabsat. Insang sangit na. Apay nga yapo, kinaddaw mikin ka, kastoy, tinagbanagan na. Ado, dagiti saludsud na. Numan pa'y nasulbar da nga problema, naikat da jay panagdardara, panagbolos ti dara kinkwana, naikat da jay, naagasan, ngum saan nga naagasan da jay pan nakaupapay ti puso na. Ket gapu iti dayta,
Kan kanayon nga ikarkararag na, Apo, tarigagay mi, latta, ti madaan, ti maysa nga anak pay. Akadwa dayjay anak mi. Kit kunana dayjay Dr. Mrs. Jensen, imposible daytan. Saan na mabalin? Ngem kunana mo't daytoy nga kabsat. No ni Apo Diyos kunana. Impalubos na pay, ken ni Sara, nga nagsikog, uray saanan nga mabalin kuma, saanan nga agkadawyanan, no bintanti tawon na, nga mapay ngay, nga nagsikog pay. Kunana, so nga, ingkar kararag na Apo, dakdakkel ka nga amang ngem kadagiti so amin, a problema, pangaasima, taipaay mo kadi, titarigagay mi. May sangal daw, napanday jay doktor. Lo and behold, kunana mo lang jay doktor, nga napananda. Mrs. Jensen is positive. You are pregnant. Hasta laon ay tiragsak da. Kagapo tiragsak da, ag-celebrate da. Ta, apay, nasungbatan man nanda jay kararag da. Nga may sangal daw, magmagnada, nga agasawa, kas jay man tinapasamak. Simakit manen dayay tiyan na. Kita mo yung tinapasamak, ectopic pregnancy mo lang dayay. Naikat dayay ubing, ket, imay manen keng kwa na tidakkel apan nakaupapay. Habang nga daiso na iji uneg ti kwarto iji hospital, napan dayay chaplain, kinita na dayay chart ni Mrs. Jensen. Ket kunana, Mrs. Jensen, narigat timawanan ti anak saan kadi, imbis ko mga agasan na dayay, rik-rik na, saan ta, kaslamo ad-adda nga nairem-rem. So nga kunana, ay awan ti imposible kanya po Diyos. Numampay saan na kami ngikan iti anak kunana, adadda nga agtalikak kin kuana. Tapay, panpanunutan na dayjay teksto nga paborito na. Nganya kunana, taamok dayjay pinatit. Amamuna dayjay pinati na. Nga numan pa'y dagiti tarigagay dito yung lubong kakabsat. Ket saan na nga maala amin nga kayat na niya po Diyos, amuna. Nga isagsaganaan na isuna, tinapinpintas, abanag, nga sanlaeng nga ti anak. Isu nga, may isa kadagiti paboritok nga kanta, nga kankantaan. Kaya't kumana nga, ibingay kada kayo. Kaya't kumana kantaan, tidua nga estropa daytoy. Kaya't kunana dayjay kanta. No tapa nagbiag mo mariribok ka, keta panunut pakapsuten na ka, para bornat bilang asagaysa, agsedaaw kanto ti kaaduda. Day ta bendisyon mo't bilang ayat justiin kakitaen, bendisyon na in kabilangen, adu nga ayat na inteden. No dagiti daddo manabak nang da, lagi pemti kari ni Kristo ken ka, para borna di magata dan kwarta, sanikwat jay langit awan serbina. Day ta bendisyon mo't bilangem, ayat justiin kakitaen, bendisyon na in kabilangen, adu nga ayat na inteden. Kakabsat, no umay ti pan nakaupapay kada kayo, agsanod kay kadi, laglagi po niyo adon dagiti bendisyon nga inted niya po Diyos kada kayo kan intednan kanya. Saan kuma nga dayjay pan nakaupay, iti basit lang nga problema, ti mangpasanod kada tayo ti susurot ken kuana. No diket
kas ni Mrs. Jenson kunana, kalpasan ng imbaga dayjay chaplain nga narigat timawanan iti anak. Kunana, tapno iti kastakit saan maupay ngagtultuloy, God loves me. 3 times inulit na ito'y, God loves me, God loves me. Ket, gapu iti dayjay nga panagtalek na kaniya po Diyos kakabsat. Na ikat dayjay apan nakaupapay na. So nga tikarit ko kada kayo kakabsat, no umay dagiti pan nakaupay nga idanon kada tayo tikabusor. Saan kayo nga ag problema? Tani Apo Diyos ay ayatin na kayo, ay ayatin na tayo, kanya kaanuman di na tayo tupulos pagpanawan. Laglagi pun tayo akan kanayon. Nga niya di kunana, ta amok dayjay pinatik. No mamu tayo dayjay pinati tayo. Saan tayo kumangaron nga agsarima deng? Nga mga ramid iti dayjay pagayatan na, tapno iti kasta ni Apo Diyos ti may daydayaw. So nga, kakabsat ken gagayen, agtuloy tayo kuma, nga madaan iti pamati, iti dayjay pinati tayo, tammo tayo, nga di na tayo tupulos baybayan. Nga po Diyos timang bendisyon, katagtuloy ti kuma, ang makipagnakin ko na, agkararag tayo. Nayat unay nga Diyos, agyaman kami, kadag ito'y apam malagip. Tulungan na kami kadi, agtuloy ang magna, tamamuda ka a pinati, da kayo ti pinati mi, ket saan kami ni kaanuman nga agsardeng. So nga tulungan na kami ket kibinon na kami, ket idalan na kami ang makipagnati amin at tiyempo dagiti panagbiag mi, itay dayjay dana kayat yu apagnaan mi. Tadinawat mi amin dagito itinagan ni Apo Isus. Amen. Manen, naragsak, nga pan nakipagnayo, kani Apo Diyos ay ayaten akakabsat.